Bɔ n-chɛ ka yi nahindi yimaŋa n-chɛ kpiɔŋlan Naawuni jɛmbu, ka jɛmdila buɣa din nyɛ kuɣ gbarima? O daa nyɛla bia ka tuuntali ka o na. Ŋuni n-nyɛ anabi so ŋun di fali Naawuni sani ni ŋun maŋmaŋ daŋ sani. Anabi Ibrahimma n-daa dɔɣi o yaba anabi Yisahaku, ka o dɔɣi anabi Yaakubu, ka o mi dɔɣi anabi Isufu. Naawuni sim ŋun daa gahim ka viɛla. Ti daa pun nya anabi Mahamar taarihi sinii Dagbanli ni. Bɛ lahi labina ni anabi Isufu dini. Ti Dagbaŋ gba dini m-bɔŋɔ. Rahi ka alaafee. Sɔŋmi a suhu tiŋa. Ti mali Naawuni, o mi ni yu shɛlikam, dini n-yɛn. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, bɔhindi yɛla a mi bɛ ni kɔhiri sinii sitɔɣu kam ni, Anabi Isufu. والقلب سما نحو السماء مترنما لا لا تنقضي أنت للروح دواء رمضان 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 يا حبيب أصحاب وسلم Naawuni deei ti suhu Naawuni deei ti ibaada Naawuni ti katari n Duuma Naawuni deei ti jɛma ti ni niŋ shɛli katari ka naan niŋ di zaa ni ti bi niŋ zaɣ shɛli n Duuma Naawuni mali ni ti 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 suhuri n Duuma Naawuni ti yɛli zuŋɔ ti nyɛ bia shɛhi ayika n naan chahi ti niŋ katari n naan chahi ti tab kalinli zuɣu ni a naan niŋ nambɔɣu ni a naan deei ti ibaada Din bɔŋɔ mi ti suhuri Duuma Naawuni ni o ti ti nyɛvili ni alaafee ka ti loli ka ti ti halal niŋdi ka ti loli ka ti ti halal niŋdi ka ti larigi ka ti ti alaafee ti ba nima ti ba nima Duuma Naawuni o zom ba nambɔɣu ti yɛn zaŋ binshɛɣu di Duuma Naawuni tahali na Duuma Naawuni n yɛri ti الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسهار ni bayan o yɛriti n duba naawuni dabisuma bin yɛ ninvuɣu shɛba bin yɛra n duba naawuni nyin konko ka ti ti imaani chɛli paɣa ti Ka di kabi ti niŋ chɛli paŋ ti zoli ti nambɔɣu ka gu ti ka chɛ buɣum daazaaba lala ninvuɣu shɛba ban yɛn ni rabbana amanna n duba naawuni ti ti ya maa ni nyini chɛli paŋ ti faghfir lana maghfira kpahi yaɣi ti tuma ka kabisi di zaa ka ti zaa alaafee di tiri shɛli ti ni tum bi yɛmina asɔbirin bi nyɛ binshaɣu ninvuɣu shɛba bin niŋ suɣulo n Duuma Naawuni jɛma ni n doli n Duuma Naawuni zaligu n doli o daanabi zaligu ka niŋ katiŋ ka chɛ n Duuma Naawuni ni mɔŋ binshaɣu Shari'a ni la shɛli ni ka bi doli ka zaɣisi Duuma Naawuni doli ni suɣulo ni yuŋ ni wuntaɣa ni bi mali alaafee bi ka alaafee bi bɛ Duuma Naawuni jɛma ni asɔbirin domi suɣulo ka ninsal yɛn zaŋ n tooi jɛm Duuma Naawuni suɣulo yi kani a ku tooi jɛm Duuma Naawuni domi alwala niŋbu di nyɛla binshaɣu din nyɛ tom ti shɛba ban bi ti yɛli maa ni Duuma Naawuni Jiŋli puhibu di nyɛla tom ti shɛba ban bi ti Duuma Naawuni yɛlimaŋli di zuɣu suɣulo nima bini n nyɛ bin jɛmdi Duuma Naawuni n yiɣisi zali n gariti Duuma Naawuni jɛma ka naan yɛli lala maa di bi saɣaba ka bi naan ŋmɛri kuŋ n yɛli Duuma Naawuni faghfir lana chɛli paŋ ti zunubana taya ka bi ti tum so n kani ka bi tum taali so n kani gbaai yi malaka nima bini ka nima naa nam ba zali ka bi kpɛ taali ni amaa bi nimla zaa ti kpɛla taali ni ka nima naa ni chɛ paŋ ti annabawa ka nima naa gahim ka bi kpɛ taali ni domin ŋun tim ba na tam shɛli kam bini malaka nim bala amaa mina biɛɣu ka ti kpɛla nima naa taali ni tam ka bi ti kpɛla taali ni zuɣu zooma ka a bori gaafara annabi alayhi salatu o yɛli ma inni la yuganu la yuganu alayya fi qalbi la yuganu fi qalbi fa inni astaghfiru kulli yawm aksara min sab'ina marra. La yughaalu fi qalbi wa yɛn tam shɛli mani di mi ka ti niŋ ka shɛtɔɣani yɛla ka ti bɛ suuni susu ka ti bɛ yɛltɔɣa shɛli ka ti bɛ suuni o zuɣu biɛɣu kam n niŋla istigfaari pisopɔin biɛɣu kam n niŋla istigfaari pisopɔin ka shɛba ni yɛli Abdullahi bin Mas'ud ni yɛli yɛltɔɣa ŋɔ ka Abdullahi bin Abbas ka o yɛli yɛltɔɣa ŋɔ ni bɛ ʒi luɣu yini n kali istigfaari shɛli anabi ni niŋda kɔbiga o ni ku ʒiya astaghfirullah astaghfirullah bi ti yɛli ka o yɛ kɔbiga amaa o yɛli ti hadis sahihi puuni n ti zoom istigfaar niŋbu ni shɛtɔɣani yɛla kpɛri o suhu ni ni zo biɛɣu kam o niŋla istigfaari pisopɔin. Di zo nyini m mabia zoomi istighfaar niŋbu ka a maŋmaŋ ka a zilli ka di maha sɔhimi so boli anabi alayhi salatu wasalaam wee wula saɣasim ma wula ka yɛn ni kpɛ alizanda anabi ŋun yɛl o la yazal lisanika ratbin la yazal lisanika ratbin tam shɛli kam chɛ a zilli maha Tam shɛli kam yaɣa zilli maha di bi shɛli sani ka wuli ka zilli nolini ka bi maha di maana nyɛla naa zoomi istifaari niŋbu zoomi istifaari niŋbu tam shɛli kam a nyɛla ninvuɣu so ŋun kpɛri taali ni a mii zooi istifaari niŋbu ka duuma naan nyɛ ni so gba ŋun chɛri a taali n paɣanda a ni kpɛ taali shɛli lala ka o yɛn chɛni n ta zoomi istifaari niŋbu والصادقين والصادقين yɛlimaŋ yɛliba mabia gbaai ma ka yɛli yɛlimaŋli di chɛ a duniya yɔhi ma ka a ŋmari ʒiri di chɛ a liɣiri yɔhi ma ka a ŋmari ʒiri di chɛ a yaya yɔhi ma ka a ŋmari ʒiri Annabi alayhi salatu wassalam o yɛliya la yazal rajul yasduk wa yatahara sidik hatta yuktaba inda Allah sidiqan dabili woo mɔri yɛlimaŋli ka doli yɛlimaŋli maa ka yɛri yɛlimaŋli maa tam shɛli kam ka bi ti naan sabo duba Naawuni sani sidiq zaɣila ŋɔ yɛlimaŋli lan bala To di saha a yi nyɛla Zibirila n duuma yaa niŋ o fooro ni o yɛli malaika nima kamani zaɣila yɛlimaŋli lan nyɛ o ka o yɛli malaika nima ka moli tiŋgbani yaaŋa zuɣu zaɣila yɛlimaŋli lan nyɛ o ka sokam zaa booni tiŋgbani yaaŋa zuɣu o yɛli zaɣila yɛlimaŋli lan nyɛ o hali a paɣa dura a paɣa dura dimda boonila yɛlimaŋli lana Ka baɣasi ti yina n booni bi ba baɣasi afa jura ka bi bɔhi ni bo zuɣu ka o wuli o maŋ baɣasi afa jura ŋɔ ni o bi ŋmari ʒili ko shɛli din nyɛli domi afa jura n bi ŋmari ʒili a yi bɔrili ka tumli naawuni ti yɛn chɛmi ka bɔri yɛlimaŋli lala n mabia yɛlimi yɛlimaŋli di chɛ a dunia yɔhima ka a ŋmari ʒili A yi lahi ŋmari ʒiri bee n bɔrila bia zuɣusaa ʒiri la nya ka a yuli ka a ti ŋma yaɣa ŋɔ ʒiri ni yɛli maa ni mi yaa di zaŋla di lan chɛni alizanda ni ʒiri mi ka di vɔra chɛni buɣum ni to nyin pii maa n bɔri shɛli wahadainahu najdain n dɔna ni zaŋ so yaa yɛli n sɔŋ A yi zaŋ so yɛli ŋɔ maa o yɛn bala limi ti a mali n bɔra a mi zaŋ o yɛn bala limi ti a wahadainahu najdain so yɛ dibayi maa nima naa n bali sɔŋ pii maa n bɔri shɛli a yi bɔrila yɛlimaŋli n ti kali ka zaŋ niŋ alizana to kuma n ma bia chaɣu mi a yɛlimaŋli lala ʒiri yi ti nyaŋa ka a ŋmaya di nyaŋami Musu ti paɣa ka ŋma ʒi daa ŋma mini ka a ʒiya ka so ŋmaa mi ni ʒiri la nya n daa ʒiri la zaa nyɛla munafiki ayatul munafiki arba'a musipo salasa di puuni iza hadatha kadaba o yɛla yɛltɔɣa to ʒiri ka o yɛn ŋmaa to munafiki daa daa man bala so a yi ŋmari ʒiri bɛ ti yɛn saɣimi kiyama da zuɣusaa n duuma naa ti yɛn yɛla Jibrila zaɣali a yɛ zaɣali ŋɔ maa ʒiri la n bala kaaba tingbani nim gbaɣa kama ʒiri la n nyɛ o a mi ma ʒiriya wa ina al-kadhiba yahdi ila al-fujur ʒiri mi di vorila di lan chani tuunbiɛri ni wa ina al-fujura yahdi ila an-nar tuunbiɛri mi zaŋla di lan n tahiri buɣim ni sidiki mi yahdi ila al-birr di mali chanila tuun suma polo tuun viɛla polo yɛltɔɣa viɛla polo biɛsum polo wa inna al-birra yahdi ila al-janna tuun viɛla mi zaŋla mi tahira n tiri alizanda ni to di zuɣu n duuma Naawuni zaŋmi sɔɣi pii maa n bɔri shɛli a yi bɔri alizanda nyin kpaɣa maa ka yɛlimaŋli bɛ a noli ni ka a tumdi yɛlimaŋli a mi bɔrila ʒiri to a mi bɔrila buɣum to yi ŋmabi ʒiri afa so n daa yɛli ni di ti ku bɔri alizanda shɛm n lahi ka chɛ bɔri buɣum ka a shee ka a ti lihi a mi nyɛ ka so biɛɣu ni ka ʒii ŋɔ ni ka o yɛn di haram ŋɔ ni ka o yɛn di ka mi ni di bi viɛla haram mi ku kpɛ a poli to a shɛli binshaɣu din turi nyɛla buɣum yoli ما نبت ما نبت في الحرام فالنار أولى به ni niŋ shɛli din pili ni sa niŋgbuna ni ka di nyɛla haramu to binshɛɣu din tuli nyɛla buɣum asɔdikin yɛlmaŋ yɛliba sɔhibɛ so daa yɛla anabi alayhi salatu wasalam o n yi ʒiya teegi a yɛla yi ti bɛni ka teegi a yɛla n kamina n ti nya o ka n suhu maa wa amaa n gari nyɛla bin yindi anabi alayhi salatu wasalam ŋun bɔŋɔ di nyɛ dini ŋun yɛli wa di ti niŋ ka duba naa yɛn daa zali ni di nyɛma o ti gbaɣisiri n ku nya a yɛn bela zuɣusaa mi ka mɛ to ka mi mi bo ni nyɛra a mi ka duba naa shɛ ayira as-sadiqina duba naa yɛli kaman ninvuɣu shɛba bin ti ma'a allazina an'ama alayhim min an-nabiyyin was-sidiqin wash-shuhada was-salihin ka duba naa ninvuɣu shɛba bin ti yɛn maa ni duba Naawuni an'ama Allahu alayhim min an-nabiyyin was-siddiqin yɛlimaŋli yɛriba bɛ zaasa ti yɛn bela zuɣusaa annabawa ni bɛ ti yɛm a ni duuma na ka yɛri yɛlimaŋli ka mali yɛlimaŋli maa tum tuma ni bɛ zaasa ti yɛn bela zuɣusaa wa shuhada ni ninvuɣ shɛba bɛn ni tɔbu ni tɔbu ni ka bɛ lu tɔbu ni bɛ zaasa ti yɛn bela zuɣusaa ka sɔbaya na nyɛ suhudoo di zuɣu a yi ti yɛn maani duuma Naawuni ka ti yɛn maani anabi ka mali yɛlimaŋli a tuma ni ka yɛri yɛlimaŋli ka mali yɛlimaŋli a tum tuma to kiyama dali a mini annabawanima ni shuhada yini ti yɛn bɛ luɣ yini ni asadiqin yɛlimaŋli yɛriba bini n nyɛ n Duuma Naawuni niriba yɛlimaŋli yɛriba bini m miri n Duuma Naawuni nyɛ ni mabia kpaɣim a maŋa ka a bɔri yɛlimaŋli ka yɛri li kpaɣim a maŋa ka a zɔri ka chɛri ʒiri miri ka a ŋmari ʒiri n niŋ katiŋ ka chɛ ʒiri domi ʒili ni bala maa di mali di lahi tahiri buɣim ni ʒiri di mali di lahi tahiri buɣim ni asɔrikin ni bi nyɛ yɛlimaŋmaŋli yɛliba ka mali yɛlimaŋ maa n tumdi tuma yɛli yɛlimaŋli bɔ yɛn chɛ a ŋma ʒiri bɔ lee chɛ a ŋma ʒiri musulimi bɔ lee chɛ a ŋma ʒiri kisa shɛli kana pa hadisi n nyɛli so ka bi daa yɛn ku ka bi zo dolo bi ka dolo ka o guui gari ka chɛba o kana ti paai ninkuri so ka o bɛ o puuni n laɣandi vala soŋdi ni o nyu ka o yɛlo o baba famba bahi Naawuni zuɣu shɛba yɛn kuba. Ka ninkurigu maa zani lihi wula ka yɛn niŋ fa zuɣu maa bahi ka o dɔriba ka o doli ka o va saɣari maa zaŋ pa o zuɣu. To di zaa nyɛ bi guui paɣa na n ti bo ni o mi nyɛ ka so ka kpɛ ŋun ni o nyɛ ŋun bo bin booni o ba ŋun nyɛ ni o bɛ fala ŋɔ ni ka bi za ka ni bi mila hankali lahi nyɛ o ŋun ninkuri ŋɔ ti yɛn ŋmari ʒiri ni sa ni do kpɛ ŋɔ ka ŋmarigi ka chɛ o to di zaa nyɛ bin jaŋ naa ka o zuma yiɣisi yaha ba ban yɛn naa fɔbi bahi ka a ti lahi wuhurila biɛhagu shee ŋun yɛn yɛlimaŋli n fahi maa n yi yɛn niŋ bi nya bi naan vihi a shee amaa ni yɛn naa do tɔɔ ŋɔ ka nyɛ yɛ maa bi nyɛ ka ninsal ku maai hankali ka do tɔɔ ŋɔ to yɛlimaŋli di ni yɛn luɣuli kam yaɣa maa yɛn yaha Yɛlimaŋli di ni yɛn yaha binshaɣu n kani n yɛn yaha dunia ŋɔ n ti lahi yaha kiyama faashee yɛlimaŋli ka a mali n tum tuma di zuɣu ka anabi alayhi salatu wasalam yɛli naa yɛli yɛlimaŋli hali yɛlimaŋli maa ʒila a zuɣu bee bi zaŋ a suhu pa a nyingoli ni bi kɔrigi naa yɛli yɛlimaŋli di ŋma ʒiri asadikin Yɛba Sɔhɛnima Umar ka sokam maa ti mi hali ka anabi alayhi salatu wasalam ni yɛlimaŋli chɛlila Sayyidina Umar zilli zuɣu Sayyidina Umar na bi yɛli binshɛɣu ka di bukaata ni deei ni ni bɔri shɛli Badar dali bɛ ni gbahi Maka chɛfurinim daba ka Anabi alayhi salatu wasalam ka o yɛli o niŋdi sɔhibinim shaawara ka sayyidina Umar ni ni o chaŋ mi naai ba o yi dari dari bɛ kpɛ ŋɔ chaŋ ti nyo ba Ka o niŋ Sayyidina Abubakar shaawara ŋun yɛ adam o yɛ di zuɣu ti di ku dihi laɣabihi n zaŋ ti to niɛma o yɛ adam ka o yɛ Abdullahi bin Rawaha ka ŋun gba ʒɛya Sayyidina Umar zaŋni rai maa zani to di zaa nyɛ Anabi alayhi salatu wasalam tam shɛli kam mi nambɔɣu maa n daa yaɣi di zuɣu tam shɛli o dalila la nambɔɣu polo to di zaa nyɛ o yɛla asɛ na Umar ni o biɛhagu ŋmanila anabi Isa anabi rabbana la tazar min al-ardi min al-kafirin dayyara ka Abdullahi da Wahab ŋmana na Musa rabbana atmis ala ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawu al-azab alim wa Abubakar ka mi biɛhagu ŋmanila anabi Isa in tu'azibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka anta ghafurur rahim wa abiyahu ŋmanila إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم o yɛlila anabi asɛna Umar ni o biɛhagu ŋmanila anabi Nuhu rabbana la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyara Kumbu zaa baa yi bin kpɛ nyaɣa chɛ bini mataali in tazarhum yudillu ibadak miri ka a chɛ ba a chɛ ba bin bori a bihi maa zaa wala yalidu illa fajiran kafaran bi mi ku dɔɣi binshaɣu faashee chɛfuri nima zuɣukpɛɣu nima nahimbu zaa la ka na nuhu daa suhi bahi o niriba zuɣu ka na Musa mi rabbana atmis ala amwalihim wasudud ala qulubihim fala yu'minuna hatta yarawna azab alim o yɛn duba naawu atmis nyahama bi maa zaa wasudud ala qulubihim ka ya niŋ su kunta na bi suri maa ni o yɛn bi ku tum n yɛn maani ka shɛba ti azaaba din tuli ŋɔ amaa wula ka anabi Yisa yɛli ni o na adaba a yi chɛ m-paɣi ba adaba Nyɛ mi nyɛ nambo naa, nyɛ nyɛ champaɣa naa. Ka anabi deei lala daba ŋɔ ŋun mi sabbu ŋun wuhi Madina bia bihi pii sabbu ka chaŋ ŋun di sabbu ka o yo o yi maliri ka o yo o kalli ka o nibi ka a ti yo ka deego ka a yɛ sheena ka a yɛ sheena ما كان للنبي والذين آمنوا. ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا ما فيما فرض. ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض، تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة، والله عزيز حكيم. ما كان النبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض. دمنون تي النبي والذين آمنوا ناوية مالي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض. كما بعد ما كتب تون من يهبا نبكوا تريدون أرض الدنيا، دنيا نيجي باكي إبرا والله يريد الآخرة دون وجد ولا قيامة. لولا كتاب سبق لما سبق فيما أحاط عليه. تيبا دم الناس كي يرجعنا أن نبغى كبارا. تاركم أن نجا تالي، أن نسنا كل سنجا تالي. غفر لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر. تيبا ما سوى لما سبق فيما أحاط عذاب عليم. إن بعد ناب كودي أسرابا نان شبابا دلاشران ديما نان بعد. أما دفن داس كأن نجا تالي كم كان نجا تالي أنتم سنين أنتم نجا تالي كيف تبغى أيوة نسينا كأنما عليه الصلاة والسلام كرمو سا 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 ما كان من سيدنا كسي كورا كان من سيدنا كسي كورا كسيدنا موت كرا أنت يا وي زي ما باكن بكوه وين كي كورا كان عليه الصلاة والسلام كويلي ودرن كريان تلا كون كونين تلا تنزا عن بعد وعندما ناوني وقالنا إتو شيء تما وقالنا يمالي شاي يمالي بيا أزمزو كما يما انتو تما ديان مننا كسوكوا أتبالي يمانا نيا الصادقين يمالي يروا نبمي ما انتو تما ترى جالا بملا ريفوليسيون سا تكوي سعودينا كابي صوت بي بملا كابورا فاجر إسا كتبوا من بالوه نانجي وتالي نا عبد الرؤوف كتبوا يبغى يشاب بول زوا أفاجر وين نا نقول بيا ومبشا وين يبغى يتوكل بيا وين وين بيا مالين دساما مملا دسا ناجي ناجيرا كوجي لا نا ما سان كم ترفي لا لازم يلمالي أي يلمالي بيا دونا نتبع كذا أزاسي ملا نكرا أي مرشدي أي بقى مثلا دونا نفيما أي مريم ما تuma دونا يسوع ينزوا نبى وديو كتر زوا نبى كياما كايري ما يتو كارتوم أين يماني سبنا يانزو بيميلا صديق كذا بدأ بنا سيدنا أبو بكر ليلة الإسراء أنا عليه الصلاة والسلام نو ينا بالنفس نو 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 ونولني عندنا ويصدقك أبو بكر بالنفس نو أنا سيدنا أبو بكر التعيل مالي Chɛ a yɛma ni bɛ a nima ka bɛ ti mi zaɣila mali yɛlimaŋli kama yɛma maa tum tuma. A yɛla tatariga n-nyɛ ni a niŋ ni a ni a niŋ shɛm dunia ŋɔ ni ni o ti a niŋ shɛm kiyama. As-sadiqin, yɛlimaŋli yɛriba ni bɛ mali yɛlimaŋli maa n-tum tuma. Wal-qanitin, Al-qunut, ninvuɣ shɛba ban puhiri jiŋa yuŋ. Ka bi gbihira bi gom bi yaɣa lala tan kam zaasa bi jɛmla Duuma Naawuni tatajafa junubuhum ani madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'an ni tab shɛli kam zaasa bi doya bi bɔsa bibɔŋɔ di bi shibiri bi pulɔɣa khawfan wa tama'an bi zorila Duuma Naawuni buɣum daazaaba ka mali kore ni Duuma Naawuni nambɔɣu m mali kore ni Duuma Naawuni chɛmpɔŋ yuŋ bi bi gbihira wula ka Duuma Naawuni yɛli ya Mariam uqnuti wasjudu warka'i ma'a raki'in يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين wula ka Duuma nana Mariam ya Mariam usjudu zooi sujada niŋbu ni rukui niŋbu kanat Duuma Naawuni jɛma yuŋ ninvuɣu shɛba bi jɛmdi Duuma Naawuni paɣa n nyɛ o bee doo n nyɛ o zoomi niŋbu a yi bɔri alizanda a yɛn zooi shɛm bala a yi bɔri alizanda n mabia nyin baligi n gom a yi nyu gballi ni anabi nuhu ni kpi ni zuŋɔ o na yiɣisiya a yi nyu gbala ni zuɣu a yi bɔra gom gballi ni a yi nyu bɔ amaa ka a ti yɛn nyu gballi maa ka bela ni'ima puuni wa sujudi niŋ sujada warka'i ka ni rukui ma'a raki'in ni ban niŋdi rukui ka ni jiŋ puhiriba n duba Naawuni niŋla ibada rukui ka niŋdi fi kaman jiŋli Naa Mani ka o yɛli maa ni o ni o puhimi jiŋli ni zamaatu mabia kpaa maa zoomi jiŋli puhibu mi ka a gooni jiŋli ŋun ka wasa gooni loori ka chɛ ka o vuhim yaɣasira di ka a ni gooni jiŋli maa a vuhim yaɣasira kpaŋ maa maŋ ka a beni a ni beni ka bi yooi bisi jiŋli maa di laara bela di konko di zuɣu ka afa nim yɛli hadisi kana wai ka di kaya nayi doli ma puhi jiŋli biɛɣu pihinahi takbiratu ihram takbiratu ihram ka di bi naɣasa di bi nyaɣa di faaka n gari ka chɛ takbiratu ihram ka di bi faaka tabchɛ kam a bɛ kamani takbiratu ihram din duba Naawuni zuɣu nambɔɣu ka zaŋ niŋ alizanda ni a yi gaa ti lihi afa shɛba bɛ gari ŋɔ Sa'iid ibn Musayyib wa yɛla ni o yuun pihiyobu bee yuun pihinahi ni shɛli o na ʒi n-ʒiya bee o na ʒi m-be sambani ka bi si jiŋli o yɛn bela jiŋli ka jiŋli kam tam paai yuun pihinahi yuun pihinahi pa biɛɣu pihinahi yuun pihinahi ni o mi na o puhi jiŋli ka lihi ka nyɛ liman kpali tab shɛli ka o dɔɣi bela o nini bela o yɛn ni shɛm amaa ti ni ŋuna bɛ ni yɛn dɔɣi ka vaai yɔɣu maa vaai yɔɣu maa yɛn ti ka niŋ aliwa ʒiya ka ti niŋ alaha ka o guura do ka ti doli jiŋli anabi juya kuratul aini fi solat n suhu doo zaasa ni naani zaasa bela jiŋli ni dinzuɣu di daa ti ko mi ka di mi ya bilal arihna bi solat ya bilal arihna bi solat timti vuhim ni jiŋli ka nimina wasaini bi sawm wa solat Zaŋya jiŋli n zaŋ bo suhudoo n zaŋ bo suɣulo duba Naawuni sani yɛla yi mi gaa binshɛɣu kam to yi sani raka'a dibaayi. N duuma Naawuni a ni ka o vuuri ka chɛ a. Muɣisigu kam yi paag a, biɛri kam yi paag a, Abdullahi ibn Abbas ka bɛ chana, bɛ daa chana soli ka bɛ ti kana nti ti o lahabali o dapali ni kani shɛm ka o shee o bimbarigu zuɣu n-zaŋ niŋ raka'a dibaayi ni o zaŋ bo suhudoo din duuma Naawuni wasta'inu bis-sabri was-salat ni yɛla yi kana ti paai a zaŋ jina zaŋ bo suɣulo n zaŋ bo suhudoo ka o niŋ raka'a dibaayi n duuma Naawuni ti o suɣulo yɛltɔɣa shɛli din paai o maa. Zaŋ jiŋli bo suhudoo binshɛɣu kam puuni ka wa innaha lakabiratun illa ala alkhashiin jiŋli maa maŋmaŋ puhibu yaa zaɣ karili nyɛli tuun karili nyɛli n ti niriba faashee bin zori n duba Naawuni a mi ku nyɛ so ka i muro ʒiya ka jiŋ tab ti paai ka o yiɣisi do chaari shɛli polo o mi o wahala yaɣaya doo o ku tooi ʒini o yɛn bela nimaani ka laasari paɣi ka bɛ yɛn mo jini ni o yɛn paai kpɛri ti puhi ka chɛ o ti yɛn paai bi puya wahala ka o tiri o maŋ maa bihi ti na nyɛ bihi a daa mi bi puhi jiŋli ka jɛ di bɛ daa puhi ka yɛn zaŋ a gbiɛɣu n so dikpuni di tiŋkpa maa kuni n nyɛ wahala ka o puhi ma Laribawa bihi ti ni daa chaŋ Saudiya yuun shɛli to di daa na bi mi bɛ lee tahi li bɛ daa mi ku n puhi luɣ shɛli ka bi so ka ti yaam ka ŋɔ a yi suura kara imaam fi rakatil ula m ba pira suudi ka liman karim raka'a piligu ka a yɛli ka o bɔhi ka raka'a shɛli ni pahi ayi ka a yɛli ka o di ŋmaligi paai kuli o puhi jiŋli maa o mi yi kuli bɛ ni bɔhi o a puhi jiŋli ka suudi ka liman karim ka o naan bɔha ka a yɛli din tiri naa bi mi ti na ne saam maa ka bin mi maa bɔmi bɔhi so ka o bɔhi o yɛn do ku yɛlo ka o balim balim ka o ti yɛlo bibila ka o ŋmaligi paai kuli n niŋ ma puhi ma asadikin yɛlimaŋli yɛriba Naayili yɛlimaŋli wal qaanitiin qaanitiin bin puhiri jiŋli yuŋ ka yɛla ni inna allaha yanzil anabi alayhi salatu wasalam fi sahihain buhari wa muslim fi sahihain buhari wa muslim inna allaha yanzil ila sama'i dunya idha baqiya sulusu layl akhira lindiba Naawuni o yili o daa arshi zuɣusaa n sheeri duniya sagbani ŋɔ na di ŋɔ ni kuli ti ŋɔ di ka bɔ samaa'u dunya duniya sagbani ŋɔ idha baqiya sulusu layl akhira yuŋ pubu buta pubu yi ti kpalim ni biɛɣu nii Yuŋ pubu buta pubu yim yi ti kpalim ni biɛɣu nii n Duuma naa yɛn sheela sagbana din be zuɣusaa ŋɔ na hal min sa'il fa utiyahu so bɛ n buɣisiri ma Naawuni bɔra ka n ti o Allahu akbar Allahu akbar binnema zaa duuma ka o ti bɔhira ni a bi yɛn su o ka o ti o Allahu yagdab in taraka su'alahu wa bunayla adama hina yus'al yagdabu n duba na n jɛrila so la a yi bi suhuri o jɛrila so niŋa amaa adam bia ŋuna a ku suhi o o suhu pam a nyaa pam di mali wula ka yi ka ya n duba na a bi suhi o jɛrila so niŋa hal min sa'il wala yabsutu yadayhi fi layl liyutiya musii nahar wa yabsutu yadahu fi nahar liyatuwa musii bil layl lunduba Naawuni teela o nuhi ayi ŋɔ yuŋ n-naai boli ŋun so ŋun kpe taali ŋun kpe nuu Naawuni taali wuntaŋ la ni o bo gafara yuŋ maa ka o chɛ m-pɔŋ o Biɛhi dee yaha ka o lahi teegi o nuu n-guli ŋun sa kpe taali yuŋ la ni o bo gaafara ka o chɛ m-pɔŋ n mabia ya ka a be a ku bo gaafara a ku labidi o Naawuni sani Ni na ŋun lee bɔri sokam ka ŋun lee yɛn suhi adua. Ka n tooi o ni bɔri shɛli. Hal min sa'il fa u'tiyahu am min da'i fa astajiba lahu. Ka ŋun lee yɛn suhi ma ka n deei domin a mi suhi aduwa paai yuŋ gbali ka aduwa maa bi deei. Domin aduwa deebu di mali shurutinima. Di shɛritili awal al-imaani yɛlimaŋmaŋ nan duuma Naawuni ni a dɔɣi na da anabi din pahi ka a bindirigu niŋ kashi Amr ibn Asi o yɛla anabi alayhi salatu wasalam ni o suhi ba aduwa ti o ka o deei o daadaba deera ŋun yɛ atib mata'ama tustajib da'watak chaɣa bi nyɛro a bi niŋ din kasi dim halal liɣiri tustajib da'watak bin deei a daadua amaa diri haramu ka yɛn ni bi deei aduwa bi ku deei zuɣu a yi suhi aduwa ka bi deei chaɣa suhu maa ku kpani Duuma Naawuni ka a baŋ Naawuni ka a suhuri maa ka mali alwala ka kpa alikibla ni ka a suhu daŋ ŋmaŋ ni ka a suhu naan gba daŋ ni o naawuni saɣali Nyɛ tab shɛri'a ni wuhi a shɛm ayi zaa yɛlimaŋli nyɛli shiriku yɛltɔɣa kani ka a chaɣ a suhu kpa n Duuma Naawuni ka a suhu a ni bɔri shɛli ka bi mi ni ŋun tira a nya ka Duuma Naawuni ka o deei a daadua adua deebu pala a yi niŋ zuŋɔ ka di tum zuŋɔ Naam. Din tooi niŋ ka di nyɛla n Duuma Naawuni pun naai li mi ka a suhi ba ka nyɛla zuɣu ka di din tooi niŋ lala. Amaa a daa deeya di bi wuhi ni di naba ka di yɛn niŋ, di mi wuhi ni dɔɣili ka di yɛn niŋ, di mi wuhi ni dali ka di yɛn niŋ. N Duuma Naawuni mi zɔri vi pam ni Adam bia ka o nuu ŋɔ ka o labisi na ka bi zaŋ binshɛɣu niŋ di puuni abadan. Nyini gbaai nuu ŋɔ ni a suhi n Duuma Naawuni. O ni daa o ku labisi a nuu maa na ka binshɛɣu bi niŋ nuu maa puuni a ni suhi bɔri binshɛɣu ŋɔ din pa shɛli di bi naan yɛli ti a di ku niŋ aliheri ti a o zaŋli ti a di ku niŋ aliheri ti a to n Duuma naa yɛn taɣalimi ka nya pumpɔŋɔ bɔ ka a bɔra din pa shɛli a di mali bukaata ni alaafee a bia di ka alaafee a paɣa ka alaafee muɣusigu shɛli di kana ni ti paagi a lala aduwa shɛli a ni niŋ ka niriba naan deei maa ka o zaŋ na n mali nimaani dini n gari a ni bori shɛli ŋɔ maa to di pa shɛli din yɛn paagi maa na di nyɛla binshɛɣu din yɛn muɣusi a gari a ni bɛ shɛli ni ŋɔ ka o zaŋ na n taɣi bee a'a a ni suri bo shɛli ŋɔ o yi zaŋ taai di ku niŋ anfaani ka o nyɛ ka a mali bukaata kiyama dali zaadali a daa mali bukaata ni adua din yɛn pahi a mi zaa ni ka a kpɛ alizanda ka o zaŋ zaŋ zali kiyama maa ni a kana ka o zaŋli pahi a mi zaa ni amaa sundi ŋɔ Naawuni ka o bi deei ŋuna di ku niŋ Shuruti maa ŋun dee zani ka a bi bo nyintahi paai Duuma Naawuni zuɣu a suhu o n-deei o mi deebu maa hali a yɛn niŋ a ni bo shɛli maa di nyɛla din ka o yɛn deei di zooya ka o yɛn deei maa pa din maa ka di yɛn niŋ Anabi Musa alayhi salatu wa salam o zuhurila aduwa bahiri Firawuna zuɣu ربنا إنك أتيت فرعون نعم اقرأ وقال موسى ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم قال قد أجيبت دعوتكما فاستقيما ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون. الله أكبر. ربنا إنك أعطيت فرعون زينة Wa amwalan. Anabi Musa n yɛli Duuma Naawuni maa, Rabbana, yaa ti Duuma Naawuni, innaka innaka atayta Fir'aun. Nyini n-ti Fir'auna zinatan wa amwalan, nachintɛri kam ni buni kam, amaa to ma pa bi ʒiɛɣu ka bɛ niŋ. Bɛ yɛn zaŋ zaŋ bɔrigi la a daba. Bɛ yɛn zaŋ li mi n-zaŋ bɔrigi a daba. A to buri kam a to liyudillu an sabilik bɛ yɛn zaŋ zaŋ bɔrila n bɔrigi a daba. Rabbana yima kalima piligu rabbana innaka atayta fir'aun zinatan wa amwalan. إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا. Nyin ti Fir'auna ni o niriba zaasa liɣiri ni nachintɛri dunia puuni liyudillu ni bɛ zaŋ zaŋ bɔri niriba afichirigu zuɣu. Rabbana yaa n Duuma Naawuni itimis ala amwalihim nyaha miligi maa zaasa washdud ala kulubihim ka niŋ suhukpɛhi chɛfuritali ni kpahi yaɣi n zaŋ niŋ bɛ suhu maa ni fala yu'minun hata yarawul azab alim bɛ ku daai yɛlimaŋli faashee bɛ ni ti nya azaaba din tula. Ka Duuma Naawuni maŋmaŋ yɛli li Kur'aani puuni, Lakad ujiba da'awatukuma Lakad ujiba da'awatukuma Nyin dee Musa ni a bihi Haruna, yi daa doo maa, ujiba ti deei li. Duuma daa yi ni o deei a da'adua, bari ni a ma. Amaa yuma ala ka Duuma daa ti niŋ Firawuna alaka. Lala adua ŋɔ nyaaŋa afa ni yɛli yuun pihinahi. Yuun pihinahi nyaaŋa ka Duuma daa ti niŋ alaka. Dinzuɣu Duuma daa tooi deegi a adua, amaa ka di na maa ka di yɛn niŋ di malila daa shɛli din yɛn kana. O lan taɣi binshɛɣu, o lan zala kiyama, o lan taɣi alaafee a dundɔŋ maa ni a paɣa di yɛn gbaai doro, a bihi di yɛn gbaai doro ka Duuma daa zaŋ taɣi. Zuɣu a ku kɔhi a ni o suhi adua ka Duuma Naawuni ka o bi deei li, ŋun lee so ma fa astajibu lahu ka n deei o daadua maa ni o jima anabi pam anabi mi na sin yɛl o bo ni ka a bi niŋ kaza ka bo ni ka a niŋ kaza o yɛn zuŋɔ ŋuna shee ka ku chɛ anabi so yiɣisi to di saha ka zaŋ nama taan zali ka anabi yɛn piri nana alisa ka o lɛbigi nani maa ŋɔ ka anabi lɛbigi ka o lɛbigi li ŋɔ ka anabi lɛbigi ka o lɛbigi ŋɔ ka anabi ti lara Anabi ŋun daa bi suhu daa bi yiɣisira ŋun maŋmaŋ zuɣu shɛhi kpɛla Naawuni taali ni. Anabi suhu daa bi yiɣisira ŋun maŋmaŋ zuɣu shɛhi kpɛla Naawuni taali ni. O daa shɛli o ʒiya ka bi paɣa kana ti gbaai o nuu bi paɣa n zaŋ o gindi Madina n chɛna n ku mali o chɛna ti paai luɣu shɛli polo zani ka zaŋ o ba ka o di saɣa ni ka o ŋmaligi. Nambɔɣu zom nambɔɣu walkanitin walmunfiqin al-infaq dihibu ninvuɣu shɛba bɛn diri du'a Naawuni soli ŋɔ zuɣu n yiri zaka Ka diri bi ba ni bi manima ni bi daŋ maa ni bin miriba ka zori tusi namboɣu n zori nandambi namboɣu almufikin bin tihira n duma na hali ka bi tihira. Ti kana ti lihi sɔhiri daa daŋ na daŋ daŋ ka ti na di chaŋ sɔhibi nima tuui ka laribaŋa tiŋa zuŋɔ ti chaŋ laribaŋa tiŋa laribaŋa tiŋ kam n bi ʒini shɛli. Tinsi ayi ko ka ni tooi yiɣisi yɛltɔɣa Maka Saudiya mini Masar di mini Masar ku bɛ bi shɛli kam maa zaa sa a yi shee Maka Masar zuɣu a yɛn nyɛla adiini ka di chɛli kamani ninsal la amaa Saudiya ŋuni zuɣu ka a yi shee di luɣu ni bi yɛla na wula ka a yɛn ni bi zaasa to alizanda Binshɛɣu din daa nyɛ 5 cedi ni roblaya ni to zuɣu di nyɛla 2 cedi 50 pesewas. Amaa yɔɔ ti ku bi zɔri Naawuni a ni daa dari kodu shɛli 5 cedi zuɣu di nyɛla 10 cedi ni bɔ goli zaŋ ya na goli ŋɔ nyɛla kacha goli zaŋ bɔ laara mi ka zaŋ zaŋ na ta firiminsi Naawuni so bɛ o ka di 10 cedi maa di yɛn daa 5 cedi ŋɔ ka Baligi li to litaafi bi bi ŋuuri litaafi amaa bi yɛn booli litaafi niŋ binshaɣu kam dama bi yɛn boolimi n kohi o gba bori laɣara ka liɣiri maa naan mali alibarika amaa ti ni ŋuna nyama yimsa maa ni ko bo bi daa tooi shɛli five pesos 50 pesos la zuɣu siiri di bi yɛn paai li zuɣu siiri di bi yɛn paai li sɔla paɣa so sa kɔha deei kodu kodu n tima ti sa ku yi sabisi ka n gbubila shɛli ka di five siiri ka n kpuɣi shɛli ŋɔ ni seven siiri mi mini ti afari ko sɔsɔ bɛni ka n bɔ wuli ka di mɔya lala ka o naa ni chɛ o kali o ni kali o ti bi bɔŋɔ kali kali shɛm yɛ mali kani goli ŋɔ ni booma boom bi shɛli kama a nyɛ naa ni yɛn daa ka shɛli in fact dihibu ni bin dihira n duba Naawuni so ŋɔ ni n yi zaka ka sɔŋ alikaram laba ni bi shɛli karam amaa bia ʒiya o bi suha ka a kana ti sɔŋ o ka a ku nyɛ zaɣa o bila bukaata ka a sɔŋ o di ka bori karam di ka bori karam Pa ŋun suha amaa ka a nya ni o nyɛla bukaata lana ka a zaŋ binshɛɣu niŋ o nuu ni ka bori kara ni a tima in fact bi mali bi so kara n ti bori soŋsim ka a zo pumpɔŋɔ di chɛmi ka ti bala mi yɛli maa lala to bi ʒiri maa yaɣaya o ku yɛn bɛla di maa ka ŋma shɛli o niŋ ka a sɔŋ o ti o bɛla la n nyɛ o ko la ka ti ʒiya Naa nyɛ sochanda ka o mali ka a sɔŋ o in fact sai daa bi ka daa o daa deei ba hali ka bi daa niŋ hijira ka ŋun pun sɔŋ ni Duuma Naawuni zuɣu ka ŋun pun dihira ka bi kpaŋ la taba bi yɛn niŋ shɛm n dihi nyaŋ taba nyin gba kpaŋ a maŋ mabia n dihiba domin n Duuma Naawuni daalikauli puuni binyɛra ayi di bi laɣindi sansuni. Biɛm ni imaani di bi laɣinda shim ni imaani di bi laɣinda biɛm bɛ di konko ka shim mi bɛ di konko bi niraba ayi maa a maa yɛn ŋmahandi so di zaŋ ti o ni shim la gba shim maa ti bo o la ni o maŋ shim n kula ti o di zuɣu shim lana shim mini imaan di bi laɣinda biɛm ni imaan di bi laɣinda domin imaani yaya di bɛ ni sani ka a mali shim bee ka a mali biɛm domin a mini Naawuni tira a yi di a yɛn nyɛmi anfik unfik alek dihima ni tiya tima ni taa bin tira sahabini daa zaŋla taba ghazwatul tabuk ka bukaata bi ti sɔŋda ka sayyidina umar naai ni zuŋɔ bee n chɛka sayyidina abubakar n ti yiŋɔ ka o puo o buri pubu yi n zaŋ ti ti adamu alayhi salatu wasalam. Ka a na bo ka buɣa chɛn ti a yiŋ maa ŋun yɛn n chɛla di pirigili tiba ka o ka o suhi aduwa ti o ka sai naa mɔri aboka ti kana sai naa mɔri yɛli ka o suɣali ka di ŋmanila di yɛn nyaŋ o nuu maa n ti zaŋ ti anabi alayhi salatu wasalam ka anabi bɔhi o ka bo ka a chɛn ti a yiŋ maa ŋun yɛn chɛla n duuma Naawuni o ti o tiba sai daa mɔri o yɛli ti n ku lahi kpaɣiri a binshɛɣu kam puuni lala tom ŋɔ sai daa zuɣu a daa sɔŋ ba ha ka a na ti suhi aduwa ka di tuuta ku lahi paai dahin shɛli walmufikin ban dihira yuuni ŋun taɣani n dihiri Naawuni zuɣu amaa halal liɣiri halal liɣiri a zaŋ harama liɣiri niŋ ŋun daa dihi ŋuna yoli out of Kabura area. Naawuni yɛli inna Allaha tayyib la yaqbalu illa la illa tayyib. Ni o daa niŋla mu'min nima fooro ni bi dim kasi kama o niŋ annabanim ni bi niŋ kasi shɛm. Mu'min mini annabanima ti dim kasi. Ka yaa ni o nyɛ kasi naa o je binshɛɣu faɣa shɛli din nyɛ kasi. Di zuɣu a yi zaŋ liɣiri pa jiŋli ŋɔ ka di nyɛla haraama liɣiri ka a zaŋ ti Duuma Naawuni o jɛli ŋun bi mɛli gba a ka laara binshaɣu bi mali bin biɛɣu n nyahari bin biɛɣu bi malila bin viɛlli n nyahari bin biɛɣu zuɣukpaba maa mabia ka a diri halali ka mali halali maa n sɔɣi ni Duuma Naawuni ka a yɛli yɛlimaŋli ka a yɛli yɛlimaŋli ka mali tumdi tuma ka chɛ ʒiri chɛli ʒiri Duuma Naawuni ti suhu Duuma Naawuni ti imani Duuma Naawuni ti katari Ti saha shɛli zaa ni o naan mali ti ti din bi tabi kali zuɣu zaŋ ti nambɔɣu ti suhuri aduwa afa naa chɛ o taali n duuma naa zuɣu nambɔɣu yɛlima la daa bala ŋuna nyɛ yɛlimaŋli lana ka mali yɛlimaŋli tumdi tuma ka bɔri yɛlimaŋli maa ka bɔri yɛlimaŋli maa ka yaa niŋ nasiha ni yɛlimaŋli maa ni zaŋ yɛlimaŋli maa tum tuma Duuma Naawuni o zuɣu ka o daa niŋdi maa ti suhuri Duuma Naawuni o zaŋ zuɣu nambɔɣu kiyama ni a zaŋ zuɣu nambɔɣu o gbali maa puuni ni a zaŋ niŋ asika niŋ o gbali maa puuni ninkuri maŋa shɛba bin daa dolo n sɔŋ o maa Duuma Naawuni chɛ bi zaa taali ni a zomi nambɔɣu bi shɛba na bɛni Duuma Naawuni o guli ba ti ti Alhaji Dandawa Duuma Naawuni chɛ o daalaafee ti o. Duuma daa chɛ o zali yɛlimaŋli zuɣu Alhaji Yahaya Duuma Naawuni o chɛ o daalaafee ti o Moana Duuma Naawuni chɛ o daalaafee ti o ka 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 duhi o zuɣusaa di nyɛ o taabo di toma yino kanvili bi zaa sa ŋɔ bi nyɛla ninvuɣu shɛba bin daa ʒɛ afa nyaanga hali zuɣu ka na ʒɛya di ku tooi niŋ ka a chaŋ laɣangu ni ka bi yɛla ʒini daawa bi yɛla ʒabila chaama bee mɔlimi ŋɔ maa ni sharif sabana ni moza naawuni ka bi niŋ maa di zaa bɔhimma m mabia a ni nya a mabia ka o ni yɛltɔɣa shɛli ka viɛla bɔhimma bɔhim kpɛm paɣa ti a mabia zom naawuni Binshaɣu n bi lahi paai chɛmpaŋ ka a chɛmpaŋ maa binshaɣu n bi lahi paai li nyaɣasim wallahi kiyama dali a yi nyɛli a ni bo ni a labina alizanda ni jiranbiisa shɛli biɛni chɛmpaŋ dini n nyɛli niraba ayi n ti yɛn kana ŋun o di zuɣu o kpɛ o zuɣu si yaɣi ka mi niŋ tuuba n jɛm Duuma Naawuni ka Duuma Naawuni deegi o jɛma amaa Duuma Naawuni bi diri zualinsi ti so to di ku niŋ kuranima Duuma Naawuni ku kpahi yaɣi shee lala niriba maa n chɛ o taali ka bi zaaha ti kana bia deei lala tuun viɛla ŋɔ ŋun bɔŋɔ sani o ku lan kpe alizanda o mi nyɛla alizanda bia ka ŋuna yɛn chɛ ka o kpe alizanda ŋun bɔŋɔ maa yi chɛm paŋ o bɛ zaa ʒi binya ni Duuma Naawuni nim fukumsi bɛ sunsuuni ka Duuma Naawuni naan yɛli ba o yɛn kpuɣi ya zuɣusaa ka n yɛ kaɣasiri maa n kɔhiri li mi ka bɛ daa bɔhi Duuma Naawuni bɛ namla Duuma ŋun lee mali liɣiri n tooi da ŋɔ ban lee tooi ŋɔ ŋun lee mali liɣiri din tooi n da dimbɔŋɔ ŋun su haki ŋɔ bɛ ni su haki ŋɔ ka Duuma Naawuni wa nyini n suli a mali di liɣiri ka o bɔhi Duuma Naawuni din nyɛ dini ŋun yɛn ti nyɛ a chɛ m-paŋ a mabihi maa a biɛhigu shee maa ŋun yɛn Duuma n chɛ m-paŋ o ŋun ti gbaai ya taba ni o chaŋ ti kpe alizanda ti chɛ paŋ taba ti di yɛrimi mali ku yaɣi di naaya mali ku yaɣi ka yi su dabi naaya ka nyɛ bo nyin gbubi maŋ la kani amaa na a biɛɣu la ni yɛla ni ku yaɣi di naaya di bi ti chɛ paŋ ka ti yɛn niŋ mabia bi zabira ni ni o biɛli bi zabira bia yi ti yɛn niŋ o biɛli zabira to bi yoli n bala maa a kpula bi koyira di kurigu na sɔŋ o tiba mi ka a chɛ o tibisi maa zabili la bɛni zabili la kani ti mali taba amma a to pusi di wani awuni nyini mi ba gati bee dolisi ba a yi dolisi ka yin vi mi gbuni ka sokam maa nyɛba bi kala tuma ka saɣani ninsal nim mini bi ma bɛ sunsuuni tumba bi zuɣuri tuma bi kala bi tuma ka kpɛ ninsal nim sunsuuni n saɣana ka saɣana adiini n saɣana daŋ n duba Naawuni tumba bi dahala tuma ka bi kpali dinni ka chɛ ti ka ti daa adiini chaŋ Chaɣ bi kpam bi yɛla ni zaŋ bi yɛla ʒili ba ka bi kpali dini ka chaɣ musulisi chaŋ n zɔri yi bi zɔri Naawuni. Ban daa beni ka o ŋmaligi ka chɛ ba ni ba daa sɔŋ ba Ninkura n-nyɛ bɛ shɛba Naawuni tim ba alaafee Naawuni tim ba bɛ ni bɔri shɛli Naawuni gum ba ka chɛ sarati Zaasa yino ti zaɣ yino kam nyɛla parandi ba Naawuni tibimi ti di ba Naawuni tibimi ti ti ni bɔri shɛli di ba Naawuni niŋ ti katari di ba Naawuni di chaɣ ti di haramu ti noli ŋɔ di ba Naawuni gul li ti ti di ba Naawuni gul li ti ti hal ni zuŋɔ ti kɔŋkɔɣila ti na yɛri di yɛtɔɣa di ba Naawuni yɛn ti di puuni di ba Naawuni tum ti fahigu Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin ربنا هب لنا من ازواجنا وذريتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما ان الله تعالى والملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سبحان ربك رب العزه عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين رمضان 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 يا حبيب Yɛlimaŋli maa bia ka ʒiri maa bia, ka o na bi yaag o noli yɛli shɛli. Anabi tuuntali, ka wula ka ti Daanab Muhammadu daa tahi o tuuntali ŋɔ? A daa pun nya sinii ŋɔ silimiinsili ni, Laribu, Biɛŋbiɛhili, pumpɔŋɔ Dagbanli ni, amaa man wum ma. Ŋun lee mali yaa pumpɔŋɔ? Yɛlimi ni Hubal nyɛ a Duuma. Yɛlima! Muhammadu, Naawuni tumo, ŋuni n-ti o lala yiko. Naawuni n-tim Muhammadu na ni o ti nyɛ nambozobo zaŋ ti daadama. Domiya! Zalikpan shɛŋa Annabi ni zaŋ zali ya m-bɔŋɔ, Miriya ka yi liri paɣiba, di liriya bibihi bee niŋkurugu, Tummiya la ninvuɣ shɛb ban tuhiya bee n-kariya yihi. A ni nyɛli bɛ ni kɔhiri kasɛti sitɔɣu kam ni da. Anabi tuuntali sɔŋmi musulinsi.